Hola, aquí os traigo el segundo video de los efectos de sonido de Choripán y Creste en su live split. Disfruten. Comienza a montonar y se me calienta el pico. Vamos encapsulado al pari a ciento y pico. Dame. Mirá cómo sobrevivo, pibe, la tengo re clara. Hijo de puta, acahuete. Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Oh my god! Oh! Are you not recording? Are you recording?